Bonjour tout le monde, azul fell-awen merra. Je viens de recevoir, au fait, ceyyɛen-iyi-d des étudiants-nni le Canada, ceyyɛen-iyi-d un message, nnan-iyi-d, voilà, puisque tabaɛen-iyi toujours, donc nnan-ak, voilà, nebɣa ad nexdem une étude, enfin un mémoire sur l'étude de sociologie et le comportement humain avec l'évolution, tsemma la sociologie, ayen yeɛnan akk la société-nneɣ, voilà, en même temps daɣen le comportement n lɛebd amek i yettili. Donc, Linda, comme tu es kabyle, donc ad m-t-id-xedmeɣ s teqbaylit, kemmini traduit-asent i les camarades de classe-inem. Et je vous remercie beaucoup, surtout imi yi-tettabaɛem. Donc, ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, mais ilaq ad tḥessem bien bien. La vidéo-agi ad tt-id-xedmeɣ rapide parce que ur ilaq ara ad teṭṭef aṭas n lweqt. Sɛiɣ deux CD. Ha-t-an deux CD. Alors, CD-agi ki teṭṭalayem, wagini, il est vierge, il est vide. Aqcic amecṭuḥ, mi ara d-ilal, aqerruy-is walu ma yella s zdaxel. D ayen ara s-fken imawlan-is, ara yeṭṭef à vie, arma d asmi ara yemmet. Donc, wagini, c'est un CD RW. Ça veut dire CD-agi, ad tenregistriḍ deg-s, tzemreḍ après ad teffasiḍ kullec, ad tɛawdeḍ ad tenregistriḍ ayen nniḍen. Donc, dderya-nneɣ nekkni, dderya-nneɣ ttwaxedmen ccɣel sin les CD-agi. Hata, sin les CD-agi. Llan warrac i wara ḥefḍen quelque chose deg temẓi-nsen, ad sen-iqqim arma d asmi ara mmten. Llan kra n warrac ara ḥefḍen quelque chose deg temẓi-nsen, imi ara imɣuren, ttmeyyizen, ttɛawaden lɛeqliya. Ça veut dire ad ffasin ayen i yellan s zdaxel, u ad t-ɛiwden. Annect-agi tfehmem-iyi-d. La société-nneɣ llan tlata lɛibad. Tlata lɛibad. Au fait, imi ara d-nini llan tlata warrac, neɣ teqcicin, peu importe. Wagi, par exemple, yesɛa imawlan-is ɣran, d ṭṭebbat neɣ d ijenyuren neɣ peu importe. Wagini imawlan-is d ixeddamen normal. Wagini imawlan-is ɛacen peut-être quelque chose deg wayen yuɛren, deg mi ara d-kkren imawlan-is ttnaɣen. Baba-s yettnaɛel yemma-s, neɣ yemma-s tettnaɛel baba-s, neɣ yekkat-itt, neɣ amek. Donc wagini, imi ara iruḥ, par exemple, asmi ara d-ikker d amecṭuḥ, d acu ara yettwali deg uxxam? Ad yettwali juste baba-s d yemma-s ferḥen, zhan, ttaḍsan, même ttnaɣen imawlan-is, ttnaɣen s tuffra n dderya-nsen. Amecṭuḥ-agini ad d-ikker s l'idée anida tella leḥnana deg uxxam, yella lemqadra gar baba-s d yemma-s. Donc wagi mi ara d-imɣur, ad yaɣ tameṭṭut, ad tt-yettqadar, parce que baba-s yettqadar yemma-s. Wagi imawlan-is normal. Des fois ttnaɣen, des fois ferḥen, des fois ttaḍsan. Donc, wagi, yiwen wass kan ad iẓer imawlan-is ttnaɣen, il est triste, yecqa ciṭuḥ. Yiwen wass kan ad iẓer imawlan-is ferḥen, ad yefreḥ yid-sen. Donc, ad d-ikker, ad yettxemmim, wissen akka, wissen akka, wissen akka. C'est pour ça tura, d-yaweḍ lweqt anida ẓer lɛibad ur zmiren ad décidin. Wagi, imawlan-is, baba-s, deg mi ara d-ikker, yettnaɛel yemma-s, neɣ yekkat yemma-s, neɣ yemma-s tettnaɛel baba-s, tekkat yemma-s. Wagi, lḥayat-is kamel ad d-ikker deg la violence, parce que iwala la violence deg uxxam, deg uxxam-is yakan. Donc, asmi ara yimɣur wagini, à votre avis, amek ara d-iffeɣ? Wagi ad d-iffeɣ, ad yekkat toujours amek ara yefhem, amek ara yefhem, puisque sefhamen-as-d imawlan-is. Wagini, donc, wagi, amenzu-agi d wis sin-agi, d CD-nni i nezmer akken ad nenregistri u ad neffasi. Wagini, imawlan-is ad s-d-fken lɛeqliya-nsen, ur ɣrin ara mliḥ, mi fehmen. Wagi yeɣra deg lkuliǧ, wagi tesseɣra-t ddunit, wagini, Allah ɣaleb, d ayen i d-fkan imawlan-is, ara yawi akka d asawen. Donc, wagini yeɣra, wagini ur yeɣra ara, enfin, yeɣra ciṭuḥ. Donc, c'est un CD, ayen ad s-d-fken imawlan-is, ad yimɣur, ad imeyyez di ddunit, ad d-yaf ayen nniḍen, ad icanji. Mais wagi, d CD-nni, au fait, tenregistriḍ tikkelt, ad teqqim à vie. Donc, tella la violence deg uxxam, ad teqqim la violence deg uxxam. Wagi, asmi ara iruḥ mmi-s ar lkuliǧ, asmi iruḥ mmi-s ar lkuliǧ, ad s-iqqar: "A mmi, baba-k d ṭṭbib, par exemple, kečč daɣen ilaq ad tuɣaleḍ d ṭṭbib. Ilaq, voilà, ad k-d-fkeɣ akk ayen i k-yeḥwaǧen. Teḥwaǧeḍ isfertin, ad k-d-fkeɣ. Teḥwaǧeḍ taktubt, ad k-tt-id-aɣeɣ. Teḥwaǧeḍ ad truḥeḍ en vacances, ad k-awiɣ." Wagi ad d-iffeɣ ccɣel imawlan-is. Wagini ad s-yini baba-s: "Écoute, a mmi, nekk ur ɣriɣ ara. Mais, lḥemdullah, Rebbi, xeddmeɣ yerna sɛiɣ kullec. Aql-aɣ ur nenḥaf ara. On n'est pas riche, mais ur nenḥaf ara. A mmi tebɣiḍ ad teɣreḍ, ruḥ ad teɣreḍ. Ur tebɣiḍ ara ad teɣreḍ, à la fin, ad d-tafeḍ iman-ik d kečč i ixesren. Wagini, toujours tella la pression deg uxxam. Wagi as-iqqar i mmi-s, ɣer a mmi ad k-d-fkeɣ ayen i k-iɛeǧben, wagini xdem ayen i k-yehwan, wagini ma twalaḍ imawlan-nni i k-qqaren akkenni, kečč d aɣyul, ur tessineḍ ara, kečč d aɛeggun, acuɣer wihin yessen ad iɣer kečč ur tessineḍ ara, parce que kečč d aɣyul, akkit, et cetera. Nwan, c'est de cette façon ara sḥefḍen arraw-nsen neɣ ara ḥercen i wakka d asawen. Donc, imi ara kecmen ar lkuliǧ, wagi ad tafeḍ deg uqerruy-is ulac aṭas les problèmes. Donc, l'information i s-tefkiḍ ad tekcem deg uqerruy-is, ad teqqim din. Wagini, illa ciṭuḥ lxuf, parce que ad iɣer ad irbeḥ, neɣ ur iɣer ara, ur irbeḥ ara. Donc, wagi yesɛa ciṭuḥ les problèmes deg uqerruy-is. Donc, leqraya ad tekcem, ad teqqim s zdaxel, akken tezmer leqraya ad tekcem, ur tettɣimi ara s zdaxel, parce que les problèmes. Wagi tellement yeččur uqerruy-is, yeččur, yeččur, yeččur. Acu? Wagi yeččur uqerruy-is. Ce qui veut dire, ayen tebɣuḍ txedmeḍ, kra ur ikeččem ara uqerruy-is parce que déjà yeččur. Yeččur d les problèmes imawlan-is. Donc, tezmireḍ-as tgerḍ rien du tout daxel. L'analyse-agi ur tt-akka, c'est approximatif. Mais juste bac ad teẓrem le comportement n lɛibad. Donc, wagini, asmi ara yimɣur, par exemple, ad d-iffeɣ d aṭbib, soi-disant. Umbeɛd, c'est pour ça i d-nniɣ tikkelt iɛeddan, yiwen yesɛa la voiture de course deg uqerruy-is, yiwen yesɛa ṭumubil normal, yiwen yesɛa tabiskliṭ. Voilà. Wagini, ad s-d-hedreḍ lḥaǧa, rapide kan ifhem-itt. Wagini, ad s-poser toujours les questions. Est-ce que akka, est-ce que akka, est-ce que akka? Wagi hder-as-d f yiman-ik ur ifehhem ara. Parce que uqerruy-is, c'est comme ça. Yeqqur uqerruy-is wagini. Donc, imi ara imɣuren, par exemple, ad nuɣal ar Facebook-nni. Facebook, imi ara txedmeḍ une publication. Wagini, ad iṭil la publication-nni, ad tt-imeyyez en gros, amek tella akkit et tout. Wagini ad tt-yefhem, ma ur yefhim ara lḥaǧa, kini sefhem-iyi-d. Wagini ad iṭil la publication-nni, ma teɛǧeb-as ad s-d-tawi quelque chose, ad yeqqim ad ikumanti, ma ur s-yeɛǧib ara, kini ṭixer-iyi ad iwet ad iɛeddi. Wagi mazal ur yefhim ara, neɣ yeɣra juste la ligne tamenzut, ur iṭall ara, ad ikumaṣi ad k-id-yettnaɛel, wa kečč d aɣyul, kečč akka, kečč akka, kečč akka. La ɣaleb, la ɣaleb, wagi d ayen i d-iḥfeḍ deg temẓi-s, d ayen i d-iḥfeḍ tura. Donc, ad nuɣal ar wagi, wagi yekker-d deg leḥnana. Ce qui veut dire, ad yimɣur, ad irispekti tameṭṭut-is, ad irispekti lǧar-is, ad irispekti merra wiyaḍ. Wagini, ad tafeḍ, il est très sensible. Acuɣer? Parce que lḥayat-is kamel yekker-d deg ccek. Ma ɣriɣ, ahat ad fehmeɣ bien, ma ur ɣriɣ ara, ahat lḥayat-iw ay truḥ. Wagini, ɣer neɣ ur ɣer ara, ur tuqiɛ lmeɛna, de toute façon, aqerruy-is yeččur, donc ur iṭalay ara même pas leqraya d acu-tt. Hata, fkiɣ-awen-d, en gros. Xedmeɣ-tt-id s teqbaylit, xedmeɣ-tt-id s le dessin. Acuɣer? Parce que llan lɛibad, même thedreḍ-asen-d, il y a des fois, uḥwaǧen un dessin, uḥwaǧen quelque chose, un support. Donc, akken i wen-d-nniɣ, ad uɣaleɣ ar dderya-nwen. Donc, llan lɛibad, ccɣel c'est des vierges, ayen i s-tgerḍ daxel, ad yeqqim s zdaxel. Ma trumarkim, llan lɛibad, ayen i s-d-teḥka yemma-s neɣ ayen i iɛac deg temẓi, ad s-d-yettɛawad lḥayat-is kamel. Illa lɛebd ad iɛic une situation quelconque, ad d-iḥḍer lweqt anida ad s-yini la situation-nni ur yi-teɛǧib ara. Donc, acu ara yexdem? Ad issyi ad iɛiwed complètement ddunit. D-uɣaleɣ ɣer wigi. Wagi, deg lkuliǧ, par exemple, deg lkuliǧ, baba-s imi ara d-iruḥ ad t-yawi, ad yaweḍ ɣur-s, ad s-yini: "Bravo a mmi, iyya, iyya ɣer ufus-iw", ad t-iṭṭef, ad t-iḥerṣ ar ɣur-s, ad t-issuden, ad s-yini: "Bravo a mmi." Wagini, ad d-iffeɣ deg lkuliǧ: "D acu i txedmeḍ ass-agi a mmi?" "Ah, maɛlic, ulac fell-as. Tu sais, dayen, Allah ɣaleb, à la prochaine fois, ahit. Ticki ma sɛiɣ lweqt ad k-sḥefḍeɣ amek ad teɣreḍ." Wagini, ad t-id-immager baba-s neɣ yemma-s, ad s-yini: "D acu txedmeḍ ass-agi-nni?" Ad s-yini: "Yeɛni d aɣyul", ad t-iṭṭef akka deg umeẓẓuɣ akka, ad iruḥ ad t-yawi, neɣ ad iɛeggeḍ fell-as, neɣ ad s-yini: "Amek wagi, amek wagini yessen ad iɣer, kečč ur tessineḍ ara, amek wagini yekkat ad ifhem, kečč ur tefhimeḍ ara, kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul." C'est pour ça i wen-d-nniɣ deg Facebook ass-agi-nni, Facebook, les réseaux sociaux. Ad tafeḍ wagi, ad tafeḍ wagini, souvent. Ad tafeḍ yessen kullec, yeẓra kullec, Finalement, ur yessin, ur yeẓri. Wagi yessen kullec, mi as-tehder akka kini, ah ouais, ah d'accord, ah là, c'est une bonne idée. Parce que yessen, yeɣra, yettqellib toujours ad yissin u ad iɣer. Wagini ixeddem les analyses weḥd-s kan. Ad s-yini, mi xedmeɣ wagi akka, ça fait akka, ça fait akka, ça fait akka. Ad iqelleb ad yefhem. Après, ma yella tcompliqué, ad s-yini, laisse tomber. Donc, bac ad wen-d-iniɣ juste, ay imawlan, wagi ur wen-d-heddreɣ ara fell-as. Wagi, c'est même pas la peine, ad wen-d-hedreɣ ɣef wagi. Donc, kunwi, dderya-nwen, ma d agella ass-agi, par exemple, dderya-nwen ur ssinen ara ad ɣren. Maɛlic, c'est pas grave. Ɛni nekk ɣriɣ? Nekk ur ɣriɣ ara. Sɛiɣ arraw n weltma ḥercen, d le premier de la classe. Nekki d gma d iɛeggunen. Sauf que ass-agi aql-i xeddmeɣ, sɛiɣ le salaire-inu, gma ixeddem, yesɛa le salaire-ines. Donc, en fait, on est presque pareil am wagi. On n'a pas le même salaire. Mi nxeddem, on n'est pas en chômage. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, aqcic, ma yella yessen ad iɣer, d lɛali. Ma ur yessin ara ad iɣer, sûrement yeḥrec deg wayen nniḍen, anida wagi ur s-yezmir ara i wa. Peut-être deg tḥerci deg leqraya, wagi oui. Mais wagini yif-it deg yiwet lḥaǧa. Wagini, au fait, même ur yessin ara ad iɣer, mais il est très doué deg wayen nniḍen. Donc, ur ḥerrṣet ara iman, ur ḥerrṣet ara dderya-nwen akken zeɛma ad ruḥen ad ɣren, ad ten-tforsim, ad ten-teqqnem, ad ten-teǧǧem ar ṭṭabla, qqim, wallah ma teqqareḍ ḥaca ma txedmeḍ akk et tout. Eǧǧ-it. Ma ur iḥric ara deg leqraya, c'est sûr et certain à 100% yeḥrec deg wayen nniḍen. Remarquez juste deg l'entourage-nwen, anida ara tafem lɛibad ur ɣrin ara, mais tesseɣr-iten ddunit. Donc, wagi tesseɣr-it lkuliǧ, wagi tesseɣr-it ddunit, wagi tesseɣr-it imawlan-is. Hata. J'espère que la vidéo-yagini ad wen-teɛǧeb mliḥ mliḥ. En même temps, je remercie beaucoup lɛibad i yi-tabaɛen, lɛibad i yettqelliben ad fehmen. Je remercie beaucoup les étudiants-nni, le Canada, rnan-d même d'autres personnes daɣen i yellan daɣen deg l'Allemagne. Ad wen-d-ceyyɛeɣ aṭas, axaṭer aṭas les messages i yi-d-ketben, donc demandin-iyi-d, à chacun demandin. Donc acuɣer i wen-d-xedmeɣ tagi ass-agi? Parce que, au fait, widak-nni deg l'Allemagne d widak-nni deg le Canada, c'est la même chose i yi-d-demandin. Au fait, c'est presque la même chose. Donc sur ce, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, qa ɛla xir.